Słuchajcie, następną ścianę mamy gotową, sknię, wymurowano. Za chwilę się lecimy malowanie ład, które tu pójdą. Tamtą ścianę już wam pokazywałem, jak je wymurowano. Potem tu pójdą beleczki. Z nieba nam kurwa leje się żar. Dzisiaj mamy lipiec. 12 chyba, nie wiem czy dobrze wiem. Ale mamy lipiec jeszcze. No nic, to my się dali roboty kurwa. Samo się nie zrobi. Wymurowane, będzie za chwilę zadaszone. I tyle. No niestety nie domalowaliśmy tych ład, bo brakło nam farby, kupiłem tylko literek, czyli na 14 ład 3 litry na pewno muszą być. Literek nie wystarczy, chyba że tu wystarczy literek. No, więc resztę domalujemy jutro, bo dzisiaj trzeba iść do innej roboty. Dobra, to by było na tyle dzisiaj. Taka informacja, idę na urlop, bo idzie na 2 tygodnie na urlop. Niestety nie starczyło mi drewnochronu, będzie trzeba dokupić. No niestety czas trochę wypocząć, odpocząć. No to tyle jeszcze wam powiedzieć. No niestety trzeba iść na odpoczynek zasłużony. Spotykamy się po 2 tygodniach.